Hi, I'm Tori, Y soy Tani. and today we'll be making a no-sew face mask. Y hoy vamos a hacer una mascarilla sin coser. So today we'll need a thicker fabric that is still breathable like a flannel. We are using an old pillowcase that we cut into squares. Necesitas una tela más gruesa que aún sea transpirable como franela. Estamos usando una funda de almohada vieja que hemos cortado en cuadrados. We'll also need 2 rubber bands or hair ties and a coffee filter. Necesitas 2 bandas elásticas o cintas para el pelo y necesitas filtros de café si lo tienes. Alright, so the first thing that we're going to do is lay your fabric out flat, and then we'll fold the top and bottom edges to meet in the middle. So, diseñar la tela cuadrada plana y doblar los bordes superior y inferior para encontrarse en el medio. And then we'll flip the fabric over, Voltear la tela and then we'll fold the top and bottom edges again to meet in the middle. otra vez doblar los bordes para encontrarse en el medio. We will slide the rubber band or hair ties about 1/3 of the way on each side. Deslice una banda elástica o una cinta para el pelo alrededor de 1/3 de cada extremo de la tela. Insert a coffee filter for extra protection. Puedes insertar un filtro de café aquí para mayor protección. Then we will tuck one end of the fabric into the other. Mete un extremo de la tela en el otro. And then you'll press it against your face and put the rubber bands over your ears to wear your mask. Presiona la tela doblada contra tu cara y coloca las bandas elásticas sobre tus orejas para usar tu máscara. You shouldn't go outside if you can help it, but if you do need to go out, you should wear something that can cover your nose and mouth. No debas salir a menos que tengas que hacerlo. Pero si necesitas salir, necesitas usar algo para cubrirse tu nariz y tu boca. Thanks for playing with us today, and we'll see you again next time. Gracias para jugar y adiós.